Helo, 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 a chroeso i'r haglediad yn fyw o Hacio'r Iaith. Dim sound effect ydi hwnna, licen ni just pwyntio hyn allan i wrandawyr adre. Mae yna bobl gewn yma, a mae yna dwrn i chi, mae'n hyfryd. Yma fel arfer, ydw i Sioned, efo i Iestyn. Helo na. A Bryn. Helo. Mae nhw'n dda. Da ni just yma, i rhain o chi sy'n heb glwyd y haglediad blaen, da ni'n trafod tech a twr o bethau bach random yn y Gymraeg bob mis ar wefan Hacio'r Iaith. Tro yma, ni'n mynd i gael bach o newid o'r drefn arferol. Ni'n trafod cwbl bethau sydd wedi bod yn newyddion. Da ni ddim wastad yn cyfyngu'n hynna ni bynciau Cymraeg neu Gymreig, ond da ni yn trafod pethau mewn cyd-destun Cymraeg gan amla. Neu pethau newydd mae Apple yn dod allan. Hynna di, rhan mwy o'r pethau. Bryn, di'r boi. Fi'n hoffi chi allu peintio llun i chi sy'n gwrando ar hwn. Mae gennau MacBook sgleiniog cyflym to the right of me, sorry, Bryn i'r chwith, hefo'i iPad, a dwi fan hyn hefo EPC bach sydd yn... Diolch yn fawr. Sydd yn neud sŵn ysgwyd weithiau pan wyt ti, mae yna bits bach yn rhydd yna fo, ac ni wedi colli juice ar hyd yr keyboard, felly mae rhain o chi sydd wedi triwsio fo, di sylweddoli y keyboard ddim actually gweithio yna iawn. Beth bynnag. Wait, da ni yn Hacio'r Iaith. Ie, da ni yn Hacio'r Iaith, mae yna dwr o bobl yma, mae'n hyfryd i weld gymaint o bobl yma. A dyn ni'n gobeithio gael sians o gael sgwrs bach efo chi, dim ar ben eich hunan, nhw'n i'n rhoi chi'n ysbot. Dwi'n meddwl sesiynau reit diddorol wedi bod heddiw ar cywain data, ar cyfieithu. Ie, technoleg drwy Gymraeg mae'r Goes Bangor wedi bod yn siarad dipyn am hynny. Ni'n gobeithio cael bach mwy o drafodaeth hefo chi sydd yma rwan ynglyn â'r sesiynau ydych chi wedi bod i bore yma, beth ydych chi'n edrych ymlaen am a beth ydych chi'n offi cael o'r diwrnod. Ond yn gyntaf, nawn ni fynd drwy newyddion. Mae Bryn wedi bod yn cadw llygad ar y tubes ar beth sy'n digwydd ar hyn y bryd. A mae lot o newyddion wedi bod yn torri yn ddiweddar amdan digwyddiadau social networking, social media yn yr Iaith. So, ar ôl traffaeth yn Tunisia, da ni gweld yn y newyddion mae'r Iaith ar dan mwy na lai. Mae'r gyda pobl yn protestio ar y strydoedd, mae tanciau allan, mae'n dechrau edrych mae'n sefyllfa fath o Tiananmen Square lle y bobl yn sefyll ymlaen tanciau. Ac i geisio nadu pobl gallu dod at ei gilydd. Mae'r llywodraeth yn yr Iaith wedi blocio mynediad i gwefannau cymdeithasol fatha Twitter a Facebook. A mae'r bobl yn ceisio cael o gwmpas y blocio mae gyd i trio cael gwybodaeth allan, neu reit, da ni'n cyfarfod yma i protestio yn erbyn llywodraeth. So, mae o'n i ryw radd yn dangos grym pethau fatha yr gwefannau fel yma sydd yn... Ie, trwy'r gwefannau cymdeithasol, mae lot o hyn mae'n amlwg, dwi'n siŵr bod yna bobl yn gynulleidfa allan fan hyn, a chi'n gwrando adre sy'n gwybod lot mwy am y manylion, ond yn gyffredinol, y ffaith bod y protestio yma yn mynd trwy'r byd Mwslemaidd ar hyn o bryd, neu Arabaidd, trwy gyfrwng gwefannau cymdeithasol a negeseuon testun. Dyn ni'n anghofio falle yn Bryden pa mor hollol allweddol ydy negeseuon testun. A technoleg yn gyffredinol. Achos o'n i'n gwrando ar adroddiad wych gan, yn anffodus o ddim cofio enw fo, gohebydd Radio 4 Pnawn Ddoe, oedd yna, oedd wedi recordio
pryn 10 munud ynghynt o'i hunan yn cael tear gas wedi seithi ato fo. So wedi gallu recordio fo, gyrru fo draw. Sorry? No, fi ddim yn siŵr. Doedd ddim yn llais o'n i'n nabod. So falle'n ynyd wir y Davies oedd. Ond bod o allan yna hefyd. Ond y ffaith oedd, mae neges testyn viral allan fel cadwyn o berson i berson i berson i berson oedd yn deud ar ôl gweddio bore di Gwener, dwch allan o'r mosg, cerwch i sgwar eich tre lleol a protestiwch. A bod hynna i gyd yn ei wneud. Ond yn amlwg, bod hyn i gyd yn cael ei gael awr rwan. Ond oedd ni gweld hyn yn rhywbeth tebyg yn ystod pa fodd pobl yn protestio yn Iran. Oedd yr llywodraeth yn trio cael awr mynediad ac oedd y grwpiau wedyn yn dod at ei gilydd ac yn ceisio roed ffyrdd eraill i bobl catrwad. A mae rhywbeth da ni yn eich gymryd yr technologi gan i atal, bod ni fatha rhoi neges doniol wedi dweud, nes i cael brecwast bore yma, mae nhw'n defnyddio fo i rhywbeth lot mwy wel, i'n bwysig yn i'w radd. Cos mae'n neud i fel, ydy o'n rhywbeth sy'n para ddo, achos fi Iaith, dwi'n cofio adeg y ran, a lot o lluniau Twitter bobl wedi troi'n wyrdd. Anaml iawn ti'n cael bobl sydd efo lluniau Twitter gwyrdd ar hyn o bryd. So, faint o'r bellu hwnna. Fi'n gwrs os neud nhw sylwadau o'r llawr am y natur, y ffordd, unrhyw sylwadau ynglyn â social media. Ydy hwn yn mynd i greu rhyw revolution fawr, neu ydy just yn rhywbeth fydd yn... Sorry, Cal? Fi'n Gymraeg neu... Siarad ydi, a nhw'n i ailfynd. Ie, weithiau, fi'n darllen blogiau yn America chwil dro o gwybod rhwng y cymdeithasol. Ond fi'n meddwl fel arfer mae pobl yn y gorllewin yn fel projector breuddwydion nhw. Dwi'n gwneud yn eraill fel, oh wow, yeah, Twitter revolution. Ac mae nhw'n defnyddio Twitter, ond... So ti'n meddwl bod... So ti'n meddwl, da ni eich meddwl na Twitter sy'n achosi fod, sa da ni beth i'r gwir eich di bod nhw yn defnyddio fel teclyn ar gyfer o. Achos ar y strydoedd mae'r digwyddiad yma gyd digwydd. Dydy digwyddiad yma ddim yn cyber ddigwyddiadau. Ie, hyn yn rhan Faswn ni ddim yn defnyddio Twitter, achos mae'n rhywbeth provided. Faswn ni defnyddio rhywbeth o... Next testing. Fel network. Ie. Tanfearol. Diddorol. Na, mae'n diddorol gweld o perspektif gorllewinol. Mae'n hawdd i feddwl, sa hyn heb ddigwydd heb Twitter, ond neu Facebook, teclynnau i greu hynna. Dwi'n licio'r ffordd gath nhw'n rownd, mae rhai nhw wedi cael rownd y ffordd o'r ffordd mae wedi blocio fo, ydy'r unig ffordd i gael ar y we ydy trwy defnyddio dial-up. Mynd yn ôl mewn technoleg i mewn ffordd hen o gael ar y we. Mae dal rhai pobl yn Cymru ar... Ti'n gwybod fi? Mae Llambre Mair ar dial-up. Sorry, bobl Llambre Mair. Wel, digwydd heddiw ydy UK Uncut. Yndi. Ie, aelod yn sôn am UK Uncut, yr protestiadau myfyrwyr sydd wedi ehangu protestiadau mwy cyffredinol ynglyn â'r toriadau. Yn anffodus gan bod ni'n Hacio'r Iaith, da ni ar gampws prifysgol. Diolch am gadw ni fynd am chydig. Nw'n i symud ymlaen o, alla bod hynna bach yn drwm, rhywbeth mwy cyfoes, beth gen ti, Bryn? Wel, mae'na sôn bod yna draffaeth eich efo ydi teledu 3D yn hollol iach i ni. Yr astudiadau sydd yn allan pyn bach ar gwefan BBC ydy fod mae lot o bobl yn dweud fod dylia teledu 3D ddod allan efo health and safety warning fod yn gallu amharu ar eich gadach chi os da chi efo nam ar eich llygad a da chi'n gwybod amdano fo os ar 3D TV yn gallu dod efo allan yn fwy ac mae rhai pobl dweud mae'n beth da am bod ti'n gallu ffeindio allan yno ond na, dim really mae Nintendo yn dod allan ar 3DS mis Mawrth a mae hwnnw'n yn fatha, wel, os da chi'n gwybod beth o Nintendo DS ond 3D ond da chi'n gorau wisgo spectols i chwarae fo ond maen nhw wedi cael
mae pobl wedi bod yn edrych arno fo, a rwan, dyn nhw'n cael gwerthu fo, fel maen nhw'n gorau gwerthu'r box ac yn deud fod not to be used by under 6-year-olds. Maen nhw'n gwybod bod y llygada dal yn datblygu, a rwan mae pobl yn deud fod llygada yn datblygu fyny at pan ti'n 8 oed. Ac dylai plant ddim fynd i'r cinema i weld y ffilms 3D yma, Pixar, DreamWorks. So mae pennaeth DreamWorks yn cofio beth yno, mae o wedi ddechrau'n dweud, na, sa'n byd yn bod efo fa, bob dim yn iawn. Business model ni yn iawn. Ie, da ni eisiau pres. Ond yn personol, dwi just ddim yn cytuno efo 3D. Neis fel bod ti'n gwisgo spectols 3D heddiw. Ie. A tawd y cwestiwn allan, pwy sy'n efo... Sy'n rhywun wedi prynu teledu 3D? Eich fod chi'n prynu teledu newydd am y gwybod fod yn gallu gwneud 3D. So, pwy sy'n efo diddordeb prynu teledu 3D ta? Neb? Dim Neb. Dwi'n cedi na... Sianel teledu Cymraeg. S4C 3D. Waw. Allai just dweud... Waw. Nos o lawen y 3D. O, dwi'n dweud... Nos o lawen y 3D. Be dwi'n meddwl ydy, a fydde 3D yn gallu copio efo Ball Die Jones. Yna gwe. Ond mae'n really lovely ac yn coachable ac nes i'n dweud hynna'n gas o gwbl. Ie, S4C fuzzy. Neu S4C nôl yn Aberllefenni pan oedd y helicopter ddod a rhoi'r aerial ar ben y mynydd so bod ni'n gallu gael teledu. Just firi hwnna, bach o poeni. So, 3D, gimmick i gael bobl i fynd nôl i'r cinema. Wel, just i prynu teledu. Siarad hefo Rodri cynt bod Roger Ebert a Walter Murch wedi dod allan a dweud dydy 3D ddim yn ychwanegu unrhyw beth i... Wel, os rhywbeth mae'n tynnu ffwr am fod... Wel, os ti'n gwisgo'r spectols, mae'r llun yn mynd yn tywyllach ac mae'r llun yn edrych yn bellach i ffwr. Ond fod o'n un PC World dwi'n o'r blaen ac yn edrych ar... Dwi'n cofio be oedd y ffilm. Sy'n ni bod ti'n ma'n carash ar ôl mewn i PC World. Nes i bwyri ar y drws rhwng allan. Ond o'n i dau droedfad i ffwr o'r teledu 60 inch yma ddod o. Ac oedd o'n teimlo fatha in 20 inch efo'r spectols yma'n. Oedd o'n bizarre o deimlad. Ydy'r peth arall hefyd ydy, mae gwylio ffilm adra rhywbeth reit gymdeithasol, mae gych chi teulu neu ffrindio gwmpas chi. Os da chi gwisgo spectol, mae o'n cau i ffwr. Ti'n rili'n gallu troi rownd? Ti'n rili'n troi rownd a deud i person nesaf, o, mae hwnnw tam y dar. Cos ti'n methu weld nhw, ni'n meddwl mor dwys. So, mae ei fi'n teimlo, just gimmer, da ni newydd dalu i gael teledu HD. Da ni wan, maen nhw'n disgwyl nhw'n mynd allan a prynu teledu 3D. Mae gyd i wneud efo, really dwi'n meddwl, beth ti'n gael efo'r, peidio gallu copio efo. O ie, DRM, ie. Hwnnw. Mae'n anoddach copio. Lot anoddach, dydy. A enwedig os ti'n mynd i fewn i'r cinema ac yn ffilmio'r sgrin, ni ddim gweithio yna. Na ni. So teimladau, dys na'm lot o dan beidrwydd am 3D fan hyn. Beth bynnag. Na. Wel, na'r peth fel, chwaraeon, allai ddeall, yr unig beth 3D dwi wedi meddwl, o, mae hwnna'n bril, ydy, o'na rhyw sampl o rygbi, a ti'n gwachod y rygbi, a twyd yr tracking cameras na ar ochr, o hynny'n fel, wow. Ond heblaw am chwaraeon, lle dwi'n gweld bod question time lot well. Mae hwnna'n darn arall o'r astudiau sydd wedi allan, mae lot o tafarndau rhwng Prydain rwan efo 3D Sky Sports. Ond dwi'n wedi gweld fod alcohol a 3D ddim yn mixio na. Fod na dipyn o chwtfad i bod. Oh my god. Ie, watch ydi, fi Pixar yn cael kids bach 6 oed yn checio ar un O ie, hyfryd. Symud ymlaen. Yeah, please. Sorry, achos mae Estyn wedi cael profiad fel na bore yma. Na pan bod y podlediad yma yn ymuno gwelwch yn lle am hanner dydd. So, Clirio'r car. Stori reit ysgaf yn i gloi. Ie, sorry Bryn. So, rhaid chi sydd yn defnyddio Apple, peth Apple, ydych chi'n sylweithio bod na gystadleuaeth i person oedd yn lawrlwytho yr app, 10 billion app. Biliwn fed. Ie, meddwl. Ac beth ydych chi'n gael, so chi'n ennill 10,000 o doleri i wario yn iTunes.
A da ni'n cael ennill gydanas o Kent ac dda'r Apple ffonio hi fyny deud, you've just won the 10 billionth app competition. Yeah, right, click. A roed y ffôn lawr ar Apple. Ac oedd nhw'n ffonio nôl yn dweud, na, really, da chi really wedi ennill. A mae'r plant wedyn yn dod ati, dweud, na mam, chi di ennill, really, chi di ennill ni'n o. Please, just cymera'r 10,000 o doleri. Ac ar ôl chydig oriad ar gael i hwnna. So, be maen nhw'n bod yn gimmick reit da i Apple, maen nhw'n gwerthu, maen cael lot o sylw. Maen cael lot o sylw, a maen dangos really... Ydy hi'n goffo gwario hwnna mewn rhywfaint o amser? Cos mae'n neud ti feddwl, wel, ie, faint o albums wyt ti angen. So'n fi am hir. Ni'n mynd i ddeud, Mae'n dangos really grim sgyn nhw a faint o'r farchnad sgyn nhw. Bod nhw wedi gallu o fiewn be? 3 blynedd, 4 blynedd? 3 mlynedd, probably. O ie. O fewn 3 blynedd, bod wedi gwerthu 10 biliwn o apps. Creu'r infrastructure wedi greu o. i wneud o'n hawl, i dynnu'r pres fewn. A da ni'n gweld bod nhw'n datblygu system lle da chi wneud taliadau trwy yr iPhone a falle. A maen nhw'n gweld y grym bydd gyn nhw mewn amser. Mae chdi bach yn dychryn braidd. Just eisiau rhoi cwestiwn allan, achos chi di'r bawb sy'n gwybod. Oes rhywun yn gwybod o be di polisi Apple ynglyn â lleoli iaith? Oes na bolisi? Ti'n o ran... Dwi'n meddwl bod yn digwydd o fewn Apple felly Apple yn gorfod comisiynu unrhyw achos bod y system yn... Os oes rhywun yn gwybod sut fod na dyddiadau Cymraeg ar yr iPhone? Mae'r dyddiadau yn dod o'r CLDR, sef Common Language Data Repository, lle mae lot o gwmnïau a sefydliadau'n dod at ei gilydd i gasglu wybodaeth fel dyddiau'r wythnos a rhifau yn holl ieithoedd y byd. Felly mae gen nhw gyd fynediad agored at y data yna. Felly'r cwbl mae Apple wedi gwneud y fanna ydi defnyddio adnodd sydd yn bodoli yn rhydd i bawb. So dyn nhw wedi gorau gwneud dim gwaith o gwbl i chi? Does ganddyn nhw ddim cydymdeimlad efo'r Gymraeg? Dim bod fi eisiau bod yn gas, ond ys nad ydi o'n neud pres ac yn sgleiniog ac yn wyn, dwi ddim yn credu bod yna lot o gydymdeimlad. Sa'n digon ohono ni iddyn nhw boeni amdan, ddim yn meddwl. Na, a dyn ni'n digon sleek a cool. Ti di posibly'r unig un sydd yn gallu gwisgo'r spectols awesome nag edrych fel designer. Posib, iawn. Beth bynnag, eiddigeddus, symud ymlaen. Mae'r folder di dod nôl. Diolch yn fawr i bawb sydd yma sydd wedi llenwi fewn cwestiwn i ni. Ti fod yn cymryd un allan ar hap, Bryn? Neu jyst pasiau'n draw ar hap? So, mae rhaid i gyd wedi dod gan chi yma. Diolch yn fawr i chi am gyfrannu, helpu ni allan. Neu bys ni jyst mwydran ma mawr a hanner arall. Sy'n mynd yna. Beth gen ti wydran? Beth newydd? Talk to me. Reit o Bryn. Pick a card. Any card. Pick a card, right. Dwi'n cario Ubuntu. Pwy sy'n cario Ubuntu yma? Helo, Ubuntu yn y cario. Mei, ti draw. Eithaf Ubuntu. Wanta, dyma, da ni wedi gwahodd ein... Hippie. Be ydyn ni'n galw ti? Code Monkey Dof ni. Croeso i Mei. Dyma, Mei Gwilym. Ti eisiau iwsio'r hwnna fel sticker? Just i fynd o gwmpas. So ti am dweud... Pam ddylen ni gario Ubuntu, Mei? Dechrau o be ydi Ubuntu? Be ydi Ubuntu i sawl sy'n gwybod? Un o'n fersiynau o'r system GNU Linux ydi o. Wedyn, mae hwnna'n system cod sydd yn cael ei mestyn mewn i sawl e-system, felly dweud, a mae Ubuntu ydy'r un mwyaf poblogaidd ar hyn o bryd, oherwydd mae gen i fo bres sol. A gallwch chi ddefnyddio Ubuntu ar unrhyw fath o gyfrifiadur, meddwl. Apple Macs? Houston, ie. A mae'n dod yn rhag osodedig efo Office Suites a Firefox ac yn y blaen a lot o software arall. I gyd yn rhad ac yn ddim. Rhad fel cwrw a mae'n rhad yn... Tra bod ti'n efo OpenOffice, mae dyn ni gael nodyn i ddweud bod LibreOffice, sef fforch
Open Office, da ni'n cael greu ar ôl i Oracle cymeryd drosodd Son. Mae'r fersiwn newydd 3.3 newydd gael ryddhau, mae ar gael yn Gymraeg, so... Lle ni roi link, fydden ni'n roi link ar y dudalen. Be di'r wahaniaeth rhwng Open Office a hwnna yn Gymraeg? Dim byd, ar funud, na? Mae'n stwff maen nhw wedi rhoi fewn i LibreOffice. Oedd i fewn yn Go.oo. Right. Nesaf chi weld hwnna fersiwn arall. Okay. Tipyn o stwff defnyddiol ar gyfer defnyddio oedd ddim yn fersiwn Open Office. Cool. Right, sorry, mae Carwyn. Ie, wedyn, dyna'n fras di Ubuntu, mae'n rhieni yn defnyddio ar ei laptop nhw ddweud y gwir, ers i disgyn galed falu ac yn ei gael traffaeth rwy Windows nôl yma. Os na viruses iddo fo? Swn i'n fel bod yna, ond ydyn nhw'n berig, mae'r system yn... Ond wedi dweud yna, mae bob system yn lot mwy saff nag oedd nhw, a mae'r ffordd gath Ubuntu a Linux i adeiladu o'r cychwyn un yn golygu bod o'n anoddach. Ti'n gorau prynu Norton iddo fo? Na, dos yn ei Ti'n fi? Dos y ti fod yn y camp yna? Ie, ond fel bod rhywun just wan efo iaith, mae'n syml iawn os oes na rhywbeth yn bodoli ar Ubuntu a ydych chi eisiau, neu unrhyw fath o system Linux, mae eisiau Cymreigio fo, mae'n hawdd iawn i wneud hynna. Mae'r ffeiliau ar gael, ydy. Mae'r ffeiliau ar gael, ydych chi'n torri nhw gyfraith ac chi rannu fo pwy bynnag ydych chi eisiau heb dorri rhagor o gyfeithiau. Yr un nes i dod ar draws dwrnod y blaen sydd wedi cael ei sefydlu ar Ubuntu, dwi'n meddwl, Jolly Cloud ar gyfer Netbooks. A o'n i'n meddwl, oedd o'n wych, ond anhygol o dda, mor syml i ddefnyddio. Ac yn dod efo bob dim oll, angen arno fo, a low maintenance. Wel, mae yna sesiwn pnawn ma Ar Ubuntu. Ar Ubuntu, felly os oes gennych chi gyfriadur yn bach, neu unrhyw ffordd ych chi eisiau dysgu mwy amdano fo, neu rhoid y system yma bach mwy hyblyg ar eich system chi. Dwi methu cofio pryd, ond mae o ar y bwrdd tu allan i chi fynd i gweld, dysgu bach mwy amdano fo. Ar un i chi sydd ddim yma, da ni'n gobeithio byddai gyda ni fideo o'r sesiwn a i chi weld o ar-lein. Geith Iestyn, dewis cael dy nesaf. Haclediad, gwersi. Pethau da, drwg, sut ydych chi'n cynhyrchu'r podlediad ac yn y blaen? Pwy ddech chi deud ac yn y blaen, fydden ni mam? O ie. So, beth ni'n neud ydy, unwaith y mis, da ni'n cwrdd dros Skype, recordio beth da ni'n dweud. Da ni'n recordio'n lleol. Recordio'n lleol ar cyfrifiadur yn hynna'n i gael ansawdd gwell o'r sain. A wedyn mae gyd yn cael ei at ei gilydd gyn Gavin Lloyd. Props i Gavin Lloyd. Fo sy'n edrych cerddoriaeth awesome sydd ar dechrau'r podlediad. Wedyn neud hwnna iddyn ni, so... Mae'n greu, mae'n neud ni swnio'n wych. Ynddi. Wel, mae'n neud i rywun. Mae'n neud fi swnio'n wych. Sorry. A wedyn, gwersi. Beth ti'n ddefnyddio i recordio? Audacity, dwi'n defnyddio. Mwyn am ddim yndi? Mwyn am ddim yndi. Ydy, mae Audacity'n greit, a mae yna fersiwn Gymraeg. Oes. Dwi'n siŵr bod y bobl sydd wedi cyfieithu nhw yma yn y stafell. Diolch yn fawr i chi. Yn yr un Cymraeg ydy'r bwtwm yn deud recordio. Dim clem. Cilch mawr coch. Dwnc. Wel, y peth hefyd ydy, dwi'n meddwl, beth ydy dysgu yn terms o gwersi ydy bod bach mwy o drefn. Ie, mae yn gallu mynd yn hir yn un. Dim ond achos bod ni'n joio trafod. So, mwy o bobl sy'n oes sylwadau mynd, please shut up ar ôl 3 chwarter awr. Newn ni wneud hynna. Diolch. Ond beth y gwers da ni wedi dysgu ydy fod bwysig cael backup o'r recordiad. Fatha dwi'n recordio sain fy hun ar y cyfriadur, ond dwi'n recordio un pawb arall hefyd sy'n dod trwy Skype. Ond bod mae Audacity wedi crasio. Audacity yw ti'n defnyddio? Audacity dwi'n defnyddio, ie. So nath... Nes di golli bob dim do. So yn lwcus, oedd gyda fi'r backup. So oedd Gavin yn gorau wneud yr editio i gyd allan o'r recordiad yna a chwarae ar gwmpas. Mae o'n defnyddio Logic. O, waw. Dwi'n meddwl, i wneud o. Ond dwi'n meddwl, y gwers mwyaf di just
just bod ni angen mwy o strwythyr iddo, really. Ie, hefyd, beth sy'n rili neis ydy, pan da ni yn cael adborth, mae wastad yn gret. Just bod bobl yn gadael sylweddau, sy'n merched o'r beth constructors. Hint. Ie, a gyda gynulleidfa sy'n yn helpu, de. Ie, neu llai adael post ar y gwylod yn mynd, dwi'n credu bod hwnna'n gret. Ond dwi'n credu bod hwnna lot o helpu neb arall. Cerdyn newydd i tedo yna te, Mei, beth yw hwnna? Dyma ni, pam bod angen... Pam talu am feddalwedd, dy'r cwestiwn? Ti'n cael support. Ie. Ti'n gallu cwyno mwy, os ti'n cael am ddim, ti'n gallu cwyno. Ond mae bwynt am ddim, ond ti'n gallu cael lot o gefnogaeth. Ti'n teimlo bach yn gas yn holi amdano fo, ddo. Dwi'n gwybod, os dwi'n wedi talu am rhywbeth, a dwi'n gweithio nawn, lle weithio ar y person ochr arall y ffôn. Mewn rhai raddau, lle pethau mwy arbenigol fel mae'na meddalwedd i rhedeg systema drilio dan ddeiar. Mae'n stwff fel o'n wedi cymryd blynyddoedd a lot o amser a'r brofi neu siw bod pethau fel yn gweithio'n iawn. So dwi'n gweld really talu am, mae'n rhaid i'r cwmni codi cael y costa nôl am wneud datblygu fo. So dwi'n gweld yn y sefyllfa fela, sefyllfa busnes neu enterprise fel dwi'n meddwl, mwyn o thefio talu yn golygu liability hefyd, dydi? Yndi. Ond, i ni, sydd just defnyddwyr adra, dwi'n meddwl bod y cwestiwn yn fwy relevant, a dwi'n cyfeilio faint meddwl da ni rili yn talu am dwi'n meddwl bod lot lawr efo'r apps ar App Store a bethau felly wan am fod ti'n cael pethau am 59 ceiniog a lottery am ddim a wedyn os ti'n cael un sydd yn 3.99 hwnna'n andros o ddryd sorry, mae gen i cwestiwn yn Kevin. Oedd yn trick cwestiwn, da chi ddim yn talu am feddalwedd, da chi ddim yn brynu feddalwedd. Wel, ie, oce. Y trwydded o'r... Ie. Copi ohono fo. Ie. Wel... Dim os ti wedi treulio dy fywyd yn neud o, a hwnna, a ti di'r person sydd wedi creu logic, neu ti di'r person sydd wedi creu Final Cut, neu whatever. Ti di'r tîm yna, ydyn nhw. Dwi'n credu bod ti fel, dwi eisiau talu mortgage, diolch. Di pawb methu rhoi dy gwybodaeth allan am ddim, falle. Dwi jyst yn swnio fel evil capitalist. Sut fysa ni'n gallu cadw'n hyn yn mynd os oes bob dim am ddim? Mae'n gret os ni'n creu dy waith dylunio i gyd allan am ddim, ond fydra am wneud yn yna draw. Mae hwn mwy fel pam talu taxes, just cos what goes around comes around. Sorry. Tyda carden arall i ni, sorry, diolch am y cwestiwn ddo. Reit, o'n i drwy rhain rhyw gyflym. Just a tam a top. Pam nad oes fwy o gemau cyfrifiadurol Cymraeg? Cos mi Iestyn yn slagin off ar y podlediad. Ie, diawl iddo. Fi yn i'n trafod ar y rhifin diwetha, fi yn i'n trafod Cerig Perig. Dwi'n angen bod na... Angen eto ni dangos bod na farchnad allan yna iddo fo. Chos ar y funud mae cwmnïau fatha EA ac yn y blaen, maen nhw'n datblygu gema yn Saesneg, achos maen nhw'n gwybod maen nhw'n mynd i werthu biliynau nhw dros y byd i gyd. Os ni'n dangos bod na farchnad ar gael i wneud pethau fel eich fysa na fwy o cwmnïau efo diddordeb. Eich hefyd, so eich bod ni'n mynd i adrannau cyfrifiadurol yn y prifysgolion a dweud creu fatha rhyw competition i creu gema a bod nhw'n mynd allan ar pethau fatha yr App Store neu ar yr Marketplace ar yr Android a bod nhw wedyn yn gallu gwneud rhywbeth elw o'r gwaith nhw wedi gwneud. Dwi'n credu bod lot o'r cwestiwn yma falle'n dibynnu ar pam bysau gêm yn Gymraeg yn y lle cyntaf. Mae hwn fel... Mae'n digwydd efo lot o gynnwys ar-lein. Ydy o'n rhywbeth bysau mond yn gallu bodoli yn Gymraeg? So dyna bod ti'n neud gêm sydd am dan tîm Cymru yn y 6 gwlad, enghraifft. A bod ti'n neud o perspektif Cymraeg, mae'n y reswm iddo fo bod yn Gymraeg. Dydy Tetris o ran dadl, so iaith, cryn iaith, yn dy gêm. Mae'n dibynnu, mae'r un peth o pam sa ti'n creu fideo yn Gymraeg i roed ar YouTube a pam ddim yn Saesneg, wel achos bod yr cynnwys yn gofyn amdan hynna. So falle bod... Ie, mae'n wir yn bod... Rhyn peth efo Twitter, dwi'n dewis i rei yn Saesneg am fod mae'n mynd i pawb yn gallu darllen o, a mae rei yn Gymraeg yn fod mond rheina dwi eisiau darllen o. Ond rhyn peth,
So falle, achos bod na ddim diwylliant games inherent Cymraeg. Sorry, Cymraeg ffarnol yna. Ond falle na nabod. Dim bod yn ateb, ond falle bod yn... Mae yna farchnad mowr allan yna i gemau i blant, i ddysgu'r iaith ac i dysgu'r Cymraeg. Mae ffordd hawdd o ddysgu iaith trwy chwarae efo fo. Mae angen i bobl datblygu o ddys. Ie. Gana, ni drwy nhw gyd. Ty ddod na? Fi? Ty ddod na? Sut ti'n darllen hwnna? Oes yna inertia handwyol yn effeithio'r diwylliant Cymraeg. Wow, mae hwnna'n bigi. Oes yna inertia yn effeithio ar y diwylliant Cymraeg. Hwna sgwennu hwnna a... Waw, mae hwnna fel treithawd. Mae'n gret o gwestiwn, ond dwi'n credu bod ni ddigon glyfar. Na. Dwi'n dach di cwestiwn. Ydyn ni'n slow yn cychwyn? Dan. Tan y tynna. Ni Cymraeg, chi? Ie. Dwi'n hwnna'n rhan o'r pan dys na ddim gemau Cymraeg cwestiwn. O, dwi'n sori, dwi'n swnio'n rili dop. Sori, pawb. Ti eisiau hangian yma? Pwy oedd ofyn y cwestiwn? Cyfreithion a normaleiddio Cymraeg. Gwrs yn meddwl yn lle weithio ar gyfer gyfundrefn ben, yr farel gyfundrefn dos yna lle. Siwr, sa'n dweud bod yn dweud, da ni'n gorau ail-neud ei gyd, yn ytrach na, yn Gymraeg, yn neud o. Ti di roi yn fe. So ydy hwnna'n fel rhyw fath o ddiogi, o diwdio mewn broblem fawr i ni rwan nhw'n ni just gario ymlaen, math o be. Oes, i ryw raddau, swn i'n mynd adlen erbyn y pwynt yna, ond falle swn i'n dweud bod o ddim yn rhywbeth bod bobl yn meddwl amdan. Dwi'n siŵr bod yna lot o'r sesiynau heddiw wedi trafod y ffaith mae bobl, rhan fwy o bobl ddim yn meddwl lot amdan i Cymreicdod a technoleg a stuff mae gyd fo'i gilydd. Ti jyst fel dwi'n siarad Cymraeg o bobl ar y pub a dwi'n gwneud pethau Saesneg yn gwaith. Felly bod pobl i ryw raddau wedi gwyrdd caniatâd na Saesneg ydy iaith technoleg. A beth dydyn nhw'n rili dall bod i bosib newid y iaith o Cymraeg i Saesneg. O byswn i'n mynd deall do, mae mewn Gymraeg rhy ffurfiol, be di pwynt. Dwi wedi trio roi Facebook fi'n Gymraeg, ond o'n i'n quite yn dallt, so dwi wedi switcho nôl. Math yna o be. Oes, a mae bach yn dwi'n credu bod, mae hwn fel, dwi'n credu, na i jyst fod yn rili gyfyn með hwn, mae hwn falle'n rhywbeth sy'n clymu fewn mwy i pethau bychain sy'n digwydd gobeithio eto y mis Medi o ran y steps bach bod ti'n gallu, bod pob un yn ni'n mynd allan ac jyst yn rhoi hwp bach i ddeud, jyst i agor llygyd bobl amdano fo. Ond, ie, so falle bod hwnna'n falle mwy o beth at yr adeg yna. Dwi ddim yn rhywbeth. Mae'n rhywbeth, dwi'n meddwl, sy'n gorau dechrau o'r dechrau. Dwi'n sicr a dwi'n siŵr lot o bobl fynd oed y fi, rili. Da ni wedi eithon ni ysgol gynradd pan oedd cyrfeduron yn mynd yn gyffredin, a Saesneg oedd yn adeg yna, a Saesneg maen nhw wedi bod ers hynny, a mae pobl yn defnyddio Word ac Excel neu gwaith sydd wedi cael ei Microsoft sy'n gwmni Americanaidd, felly dwi'n methu siŵr bod o ddim yn croesi meddwl pobl ydy'n bosib gael hwn yn y Gymraeg. So eich bod rhywbeth bod yna angen cenedlaeth arall mynd trwad a dechrau cael defnyddio meddalwedd yn Gymraeg. A wedyn, pan maen nhw'n dod ato ni wedyn, maen nhw wedi bod yn byw i bywyd ar-lein yn y Gymraeg. So eich bod ni'n disgwyl o degwydd rhy gyflym. Ie. Cardinal, diolch am y cwestiwn o sori wedi... Cardinal arall i fi. Ie, gei di yn anodd fan. A'r he yw'r lol newydd. Ia. A hefyd gair arall awesome. Neu, fel y Rhodri di rhoi, o 5 leads. Hei, rhaid da. Diolch yn fawr hynna. Ond ia, he ydy'r lol newydd. Fabulous. Ond i he gath ddim efo'r rhywun ring a lolcat. Na di. So ydyn ni'n creu term ar gyfer lolgath. Lolcat. Lolcat? Pwy sydd yma sydd ddim yn gwybod beth i lolcats?
Rei. Iawn. Dyma lle fysa slides yn ardderchog. Os oes gennych chi rwy'n drwsesau efo chi, cerch ar ei wefan. Lolcat nhw ydy, meme ma sydd wedi datblygu hefo lluniau o gathod just yn wneud, bynnag mae cathod yn wneud, hefo captions mewn iaith, internet. Mae'n un gath yn rhaid i ben trwy twll. O, reit. Lluniau captionedig o gathod. Maen nhw'n wirion. Has insurance? I can has cheeseburger I chwi adre. For those of you playing along at home. So rwy'n allan efo sydd ddim yn gwybod beth mae lol o feddwl. Ti'n lle Lol efo lots of love. Ie, na ti. Ateb da. Da iawn, Cilchgan. Ateb da. Ond ie, os da chi gweld lolcat, gwych chi weld Rodri wedyn, gwych chi weld lluniau lolcat. Neith Rodri fynd rownd hefo caption o dan fo a bod yn lol gath go iawn. Un drych gyflym. Nawn ni dri yn neud fynd trwy'r rhain I gyd. Beth yw cariad? Dy fiancé di yn gadael I ti ddod I gynhadledd lle mae rhan fwy o'r bobl yn ddynion a ddim yn meindio. Diolch Aled. Guys? Beth yw cariad? Mae'n deud o'i gyd yn fyna. O my god, plant yn mynd I lyfio hwnna. Gwyd symud ymlaen y sydyn. Symud ymlaen y sydyn. Hei, rhywbeth... Gallai mae'n chwnig y beth ysdyn gwneud. Ni roed hwn hefo dwi'n cario Ubuntu a wedyn fydda ni di sortio ni'n allan. Bryn, un arall, hwnna. Pa mor bwysig ych chi'n meddwl bydd Facebook mewn 5 I 10 mlynedd? Loads mwy. Lle fa mon mynd yn fwy. Mae'n mynd yn fwy tan mae'r byd yn explodio. Mewn Farmville enfawr. Dwi'n meddwl fod Google yn y cefndir yn gweithio ar social network ac mae'n mynd I ddod allan blwyddyn yma rhywbryd. A maen nhw'n mynd I drio cael pawb I fynd ar hwnna, bod mae lot o bobl efo Google Mail, Google Calendars, Google Docs. Nath nhw ffeilio efo Google Wave. A Buzz. A Buzz, ie. A goffon nhw gael pawb yn automatic ar Buzz oedd bach yn scary. Ond maen nhw'n mynd I gael andros o job trwy cael pawb allan o Facebook ond fod pawb yn defnyddio Google I chwilio am bob dim yn y we ar y funud. So maen nhw eisiau'r ecosystem ma o Google a pawb nabod I gilydd o fewn Google. A mae Facebook y ffordd arall rownd lle maen nhw efo pawb I fewn yn ambarod yn ffrindiau fo'i gilydd a balli, ond maen nhw'n edrych wan I fewn i'r search ochr o bethau. A maen nhw'n mynd I trio bod y search engine y we hefyd. So da chi'n byw o fewn Facebook a da chi'n gallu chwilio am trwy'r we ag Maen nhw'n chwilio trio yn lle bod chi'n chwilio trwy'r we agorad, da chi'n chwilio trwy'r we efo ffilter eich ffrindiau. So dwi wan yn dweud bod fi'n hoffi rhyw wefan a mae Sioned yn chwilio am rhywbeth rhaid tebyg. Mae'r link dwi di hoffi dod I fyny cyn eich rhywbeth sydd bach mwy priodol. Mae o'n... Amriodol. Be sy'n yn ychryn ni efo so slightly? Dwi wedi cael rhyw ragweliad apocalypsaidd. Meddylia wan ysydi net neutrality y peth yn cwmpo'n darnau wan mewn rhyw 10 mlynedd. A ti cael tŵti i'r internet. Ond mae Facebook yn prynu allan hynna. So bod ti'n gallu cael pob beth. So maen nhw wedyn yn iwsio'r pres anhygoel mae sgennyn nhw I greu y tir mae Facebook ar yr internet. A unrhyw beth ti allan I hwnna, ti'n talu mwy I fynd iddo fo. Sorry. Maen nhw wedi ehangu allan I bob man ar y we, barod efo'r like buttons, button ma like na. So, union yn beth, os ti'n dweud, dwi'n licio hwn, a ti'n gweld be mae dy ffrindiau di'n hoffi. A dyna fydd o, os dwi'n gweld o'n dyfodol, os ti'n mynd I ti tafar yn rhywle a dweud, fydd na bwtwm mawr ar dy ffôn dweud, popio fyny, ti'n licio fo ma? Ynddo, dwi'n licio fo. A wedyn mae ffrindiau chdi gyd yn gwybod, dwi'n licio fo. Full square yn knackered, ta ia? Ie, mae'n rhaid dechrau wan sgim newydd lle, da chi'n mynd wan I bwyty, a da chi roi lawr bod chi yn y bwyty na.
places. Mae hwn yn dod i fyny wedyn ar eich stream yn Facebook, ond mae hefyd yn dod i fyny fel hysbyseb i'ch ffrindiau ar yr ochr dde lle mae'r hysbysebion i gyd dangos. A hyn oedd chi wedi mynd yna wedi dweud, ges i amser effernol yn y bwynt yna. Mae'n dod i fyny jyst yn dweud, mae Bryn yn mynd i'r bwynt yma. So mae ffrindiau ddechrau meddwl, mae rhaid bod Bryn yn licio fanna. Dwi'n edrych beth wedi sgwennu, ond maen nhw'n cael hysbyseb i moch. Bwsio gan dy ffrindiau di ydyn nhw'n gymaint yn anodd o lanwedd yna ti, fe ti'n meddwl, dwi'n wedi mynd fyna, Wel, peth ddim, eich bod y pobl yn ystafell yma ddim gyn gymaint, ond mae yna eich pobl ifanc sydd yn cael mwy o dylanwad ar y fideo. Chos dwi'n cofio lot ifancach mae plant yn dylanwadu ar ei gilydd. So, os mae un person yn dweud, os mae y person cool yn yr ysgol yn dweud, dwi'n licio neu hwn, mae pob wan, boring troi fyny licio un yr un peth. So, mae'r dylanwad yna. Dyna be di craidd Facebook yn dweud. Chi ydy, chos mae'n rhaid, os mae Facebook yn gwneud pres, chi ydy revenue stream nhw. So mae unrhyw beth sydd yn plygio fewn i hynna a defnyddio chi fel hysbyseb. Dim defnyddio'r Facebook ydych chi. Be chi ydy... Chi ydy be maen nhw'n gwerthu. So, hyn ydy beth i gofio, di sgyn Facebook i'n really diddordeb be da chi isio. Be maen nhw fod diddordeb ydy, be maen nhw'n gallu gwerthu i pobl sydd eisiau hysbysebion, i pobl sydd eisiau creu apps i gwerthu pethau, Farmville, Zynga, gwneud lot o bres trwy Facebook. Achos mae Facebook di gwerthu mynediad at chi i Zynga, a maen nhw wedi gallu gwneud lot o bres arno fo, a mae Facebook yn cael cut o'r pres na. So lle fydd o mewn 10 mlynedd mi? Wel, ges i sgwrs diddorol am hyn do, Carl Morris, Carl yn y car, ti'n pethefnos nôl. Dwi'n ddiddorol gweld sef fydden nhw'n trechu y broblem dwi'n meddwl bydd yn codi lle bydd ymlaen ti'n tyfu fyny, ac os dwi ar Facebook, fydden nhw'n eisiau bod ar Facebook. Achos, wel, sy'n ni'r un peth pan nhw'n 15 neu faint bynnag oed. Ond dwi'n gwybod, maen nhw'n gwmni mawr gallu gwneud pretty much beth maen nhw isio. Felly... Ond os ydy'r pobl yn eisiau mynd yna, maen nhw'n marw. Wel, ie. Ond bod yna mass exodus, dipyn bach yn ôl. 6 mis yn ôl. Oedd yna mond 500,000 neu 200,000 o bobl adal. Ond yna ddim byd i gymaru fo ffaint o bobl nath ymuno'r diwrnod yna. Faint yna chi sydd wedi ymuno a wedi trio gadael Facebook? Ie? Pa mae'n hawdd oedd hynna? Ond ti'n gwybod beth yw, i gyd rhaid ti'n neud ydy, ysdi dy password di deda a dy e-mail address ti, di safio yn y browser, gyd rhaid ti'n neud ydy mewn camgymeriad, jyst mynd i'r wefan, fel, ha, you're back! Mae pob peth dal yma. Achos yng Nghymru ydi... Ti'n methu dweud? Ie, ti'n methu gadael. Mae'n greu, mae fel 1984, math o beth, mae'n spooky, iawn. Wel, ie. Gen ti un bach? Wel, yr dwytha, y 7 neges trydar basic Cymraeg. Right, ydyn ni'n cael sgwrs am hwn, neithiwr. Efo pwy ydyn ni'n siarad, fy Rodri, a fy ti, am y 7 plot sylfaenol sydd mewn drama. So fi'n gwybod chi, bobl greadigol. A dyn ni wedi trio ffigur allan, mae rhaid bod yna rhyw 7 tweet sylfaenol. Yn sut, ti'n gen ti dy, just had sausage and chips. Hashtag tasty. Neu, a wedyn yna cwpl o rai Gymraeg ydyn ni'n eitha siŵr. Wel, ar yr pedwar... O ie. Dwi ar yr 470 eto. Hashtag... Wedi cyrraedd Aberystwyth. Mae pawb... Hacio'r. Ein arall ydyn ni wedi meddwl amdano, gan amla ar nos Sul mae'n Esbydrec yn shit eto, hashtag Esbydrec fail, neu rhywbeth fel na. Neu, oh my god, mae Esbydrec yn rili dda heno, hashtag surprise. So, mae'n lot o hynna, dwi'n gwybod beth ych chi guys yn meddwl. Dwi'n gwybod. Na. O beth sy'n gofyn? Ie, sorry. Gen i lleidfa yma, ni ofyn iddyn nhw i'r cynulleidfa. Be da chi bod i... Be di'r trydar Cymreg? Hei, be di'r lluosog neu unigol am trydariad?
Ti'n dweud, dwi'n meddwl, A470 a S4C. So, rwy'n neges i bod pawb yn rhaid ar Twitter yn aml, unrhyw, na? Panad, ie. Hashtag panad. Dwi'n dilyn y pobl yna mwy, de. Cymru di ennill. Hold on, dwi'n gwachod replays ar YouTube. Shucks. Hash braidd dwi. Hash job yn mynd i ddigwydd. Gen I rhyw habit yn ei hyn ar Twitter. Bod i troi fel bach o joke annoying wan rhwng ffrindiau. Pawb di dechrau datblygu'r hashtags really stupid hir na. Sydd yn ddoniol i ddechrau fo. Mae'n really anodd pan sy'n ei actually gallu deall. Yr un sydd ar Twitter o hyd ydy, di cyfieithu bethau i Gymraeg, fatha caneuon y Beatles. Beth drwodd fel porn stars Cymraeg neu rhywbeth oedd yn eitha hilarious. Fatha'r un, hello, sut mae Bryn? Yellow submarine. Nice. Mae'n neis, achos mae'n bethau bach viral fel yna yn mynd trwy'r hyn. O'r gyfres o bobl yn neud ffilmiau Gymraeg. Fatha Dilem for Merthyr a falle. Mae'n reit doniol. Mae eisiau sesiwn sgreipio wybodaeth yma i gyd, a dwi'n siŵr sy'n ni'n gallu cyhoeddi llyfr really rhad. Reit, yda ni'n ymgloi bryd, ti'n neud hyn, y ti'n pwyntio ar ariawr. Da iawn. Just bach adbord bach yn ôl o'r sioe dwytha. Owain Aled yn dweud wrth y ti estyn, os ti ddim yn am ar 3G yn Gaernarfon, mae eisiau ti newid i 3. Mae o'n bobman. So, mae'n partner i ar 3 a mae'n cael reception arbennig. Good. A hefyd, mae Noodles wedi siomi gan y sioe dwytha. Oedd o disgwyl fysa Mei roed i mynd am cadeirydd Esbydorec. So... Wel, dwi'n meddwl bod yn ddonia administration o'r greu, ond na'n ffodus bod yr un yn trio. Os da chi roi rhyw meddwl am y blog am y sioe yma, next ar y blog, neu bostwch chi podlediad at hacio'r.com. Gadewch sylw, defnyddiwch hashtag Hacio'r. Mae yna lot o ffyrdd i ddeithio ni bach chi'n meddwl bod ni'n rubbish, honest. Felly jyst i gloi wan, diolch i Gavin Lloyd am roed yr sioe at ei gilydd. Yn mixio. Diolch i Rhys Llwyd am redag y desk sign heddiw. Diolch fawr. Diolch i... Mei am neidio fewn hefyd, actually. Diolch i Rodri a Carl am setio fyny Hacio'r. Rydych chi ffidio ni ar Twitter. Fi'n at llef. Iestyn X. Neu Gwilym. A Brenes. A diolch i chi am wrando. A diolch i chi am wrando. A diolch i chi am ddod. Diolch am ddod. Ta tro nesa. Cadwch i wrando.